Cześć kochani, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni i zapraszam dzisiaj na pyszne, pachnące czekoladą babeczki. To jest taka podstawowa receptura, można przygotować te babeczki z różnej mąki. Ja akurat wybrałam sobie mąkę razową, ale Wy możecie je zrobić z takiej zwykłej, pszennej mąki tortowej. Moja razowa daje im taką zaletę, że mają niższy indeks glikemiczny. To są babeczki, które są recepturą podstawową, ale można je przygotować stosując różne modyfikacje. Można na przykład wydrążyć ten środek, kiedy nie dało się do środka czekolady i nadziać go jakimś nadzieniem owocowym czy czekoladowym, jakimś dowolnym kremem. Można udekorować je tak samo takim kremem po wierzchu, można je polać jakąś polewą, na przykład jeszcze dodatkowo z gorzkiej czekolady. Tą gorzką czekoladę też można na przykład włożyć do środka, tak jak to zrobiłam ja, po 2 kostki, a można też pokroić czekoladę w kostkę taką o grubości około 1 cm, może nawet troszeczkę drobniejszą, pół centymetra i też dodać razem na przykład z rodzynkami, czy razem z kawałkami jabłka. Tutaj tych możliwości jest naprawdę wiele. Dajcie mi kochani znać, czy udało Wam się wypróbować ten przepis, czy babeczki czekoladowe Wam smakowały, jeśli nie, jakie są Wasze inne ulubione smaki muffinów i zapraszam też na pozytywnakuchnia.pl po kolejne przepisy kulinarne. Zaczynam od nastawienia piekarnika na temperaturę 180 stopni Celsjusza. Czas mieszania składników to czas nagrzewania piekarnika. Następnie suche składniki mieszam w miseczce. Mąkę można wykorzystać zarówno zwykłą pszenną tortową, jak i pszenną razową, wtedy muffiny będą miały niższy indeks glikemiczny. Cukier można zastąpić cukrem trzcinowym, a jeszcze lepiej ksylitolem. Do posłodzenia można też wykorzystać np. syrop z agawy. Wszystkie mokre składniki mieszam w drugiej, osobnej miseczce. Mleko można zastąpić jogurtem naturalnym, kefirem, maślanką albo po prostu zwykłą wodą. Można też wykorzystać mleko sojowe, ryżowe albo migdałowe. Jak widzicie, możliwości jest bardzo wiele. Mokre składniki, czyli jajka i mleko oraz olej trzeba rozkłócić w misce, a potem połączyć ze składnikami suchymi i szybko wymieszać. Ciasto trzeba teraz przełożyć do foremek na muffiny. Do 3/4 ich wysokości można zastosować papilotki, można, jeśli tego wymaga foremka, wysmarować ją tłuszczem i wysypać mąką albo bułką tartą. Przygotowane z mąki razowej będzie troszeczkę gęstsze, Wam może ze zwykłej mąki wyjść odrobinę rzadsze. Ja do niektórych moich muffinów włożę jeszcze do środka po 2 kostki czekolady. Wstawiam do piekarnika i piekę przez około 20-25 minut, aż ładnie wyrosną. W trakcie pieczenia piekarnika oczywiście nie można otwierać, potem od razu trzeba wyjąć muffiny z piekarnika i wystudzić. Dajcie znać, jak Wam wyszły, życzę smacznego i powodzenia!